under the water, trying to pull me under. Halló! Hæ, hæ, hæ. Ríkilega, er þetta fallegu kjóll? Geturðu sagt mér hver hannaðan? Herðu, þetta er hérna Ír Þrastadóttir fyrir Another Creation sem er merkið hennar. Þetta er sko samfestingur með pilsi yfir sem er hægt að taka svo af. Þannig að þetta er, þú veist, elegant og þægilegt. Þannig að ég tekið pilsi af ef ég ætla að fara að dansa. Geðveik. Nú rosalega stór og mikilvægur dagur á morgun. Já. Hvernig ertu stemmt? Ég svo spennt. Ég gat alltaf sofnað í gær. Ég með svo mikið svona fyrildri. Það svona mikill spenningur. Það ekki stress, það meira bara svona eftirvæntingin og bara svona þetta get upp. Þetta svo gaman. Allt tilbúið? Það allt tilbúið. Já, allt tilbúið og ég bara ready. Og mér finnst svo gaman að vera á sviði. Ég elska að syngja live, þannig að fyrir mér þetta bara I can't wait, sko, ég svo spennt. Gangi ótrúlega vel.